Soy Sarita Cuipal Álvarez, vengo del Centro Poblado Aguas Verdes. Soy guardaparque del Bosque de Protección Alto Mayo hace 5 años. Mi familia es firmante de acuerdos de conservación desde el 2012. Mediante esto, nosotros somos beneficiarios de parcelas de café, de parcelas de pitahaya, y obviamente hemos trabajado en lo que es el orquidiario mediante rescate de orquídeas de las plantaciones antiguas de café. Ser mujer guardaparque ahora es complicado, es difícil. No es por subestimar a los varones, ellos quizás tienen la fuerza física, pero a mi parecer nosotras las mujeres tenemos mucha fortaleza, tenemos mucho que dar, damos el aliento. Entonces es como que hacemos una par única, ¿no?